þátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Já, sportþáttur með ykkur hérna á þessum mánudagskvöldi og eins og ég sagði við ykkur áðan þá ætlum við að skella okkur yfir í körfuboltan og já, ég komið með formann körfuknarsamband Íslands á línuna og já, árið 2015 væntalega eftirminnilegt í hans minnu, hvað þú blessa á sællöfðingi? Já, sællöfðingur. Hvernig hefur það? Ég bara nokkuð góður. Það ekki? Jú, jólin að nálgast og bara allt að gerast. Ekki svolítið erfitt að kveðja þetta ár 2015 því að körfuboltinn búin að vera svo rosalega vel rúlandi þetta árið? Nei, nei, það sem ekki erfitt að kveðja það, það bara tekur eitthvað annað meira og spennandi við á næsta ári og næstu árum hjá okkur í körfuboltanum, þannig að hérna, það alltaf bara, það ánægilegt að takast á við nýjar áskorunir og nýtt ár, þannig að það verður bara gaman, en klárlega árið 2015 það ár sem að fer í okkar stóru og miklu sögubók og hérna, var stórt og umfangsmikið og hérna þannig að við lítum mjög kát og glöð tilbaka árið 2015 en jafnframt björtum við á framtíðina. Já, nákvæmlega. En það er náttúrulega, hvað myndir þú segja að hafið svona staðið upp úr á þessu ári? Það sem stendur kannski upp úr, ef við byrjum í raunni, þá það bara 3. janúar síðastliðin þar sem að þegar að Samtök íþróttafréttamann og íþróttaolympíusambandi voru að heyra sitt fólk og hérna þegar við náðum því að Jón Arnór varð íþróttamaður ársins, strákanir okkar í kallanlandsliðinu voru lið ársins og Pétur Guðmundsson, fyrsti Evrópubúinn sem spilaði í NBA, var tekinn inn í heiðurshöll ISI. Mm-hmm. Þannig að árið byrjaði náttúrulega frábærlega hjá okkur og hérna það myndi ég segja væri nokkuð sögulegt og eins og ég var að segja bara við einhvern dag sem var að spjalla við með að þá 3. janúar 2015 mun alltaf vera stór og mikil dagur hjá okkur. En svo voru það náttúrulega, það var mikið og stórt landsliðsár, við vorum með 10 landslið, í rauninni U15 ára, U16 ára, U18 ára og U20 ára stráka og stelpur og svo aðlandslið kall og aðlandslið kvenna. Og svo náttúrulega í rauninni var þar rúsinn og pulsuhendanum var Eurobasket í Berlín í haust og sjálfsögðu er það eitt af því sem stendur upp úr og verður einnig skráði þessa sögubók fyrsta skipti sem að við tökum þátt í Evrópukeppni lokamóti Evrópukeppni hjá alanslegi Karla í körfubolta og það afrek er mjög stórt og var mjög stórt og tókst mjög vel hjá okkur trátt fyrir einn skrítu og það er að hafa tapað öllum 5 leikjónum að þá var þetta mikið afrek við vorum í riðli með þarna þjóðum eins og allir vitorði í dag Ítalíu, Þýskalandi, Serbíu, Spáni og Tyrklandi og við sýndum þá sönnum að við eigum heima í þessari keppni og hérna strákanir okkar veittu þessum þjóðum harða keppni og við náttúrulega vendum í því að við áttum góðan séns á að vinna Ítalíu leik nr. 2 vorum í ákvæmtist leikum móti þjóðverjum í fyrsta leik komum þar strax og óvart og svo náttúrulega síðasta leiknum móti Tyrkjum og ég einnig veittu við Spánverjum og Serbum harða keppni þegar það var ekkit gefinns fyrir þessar þjóðir og þetta hefur komið mjög mikið og óvart í Evrópu og í rauninni bara víðar í heiminum bara Evrópu því það mikið búið að ræða þetta við okkur í kjölfarið og hefur verið rætt hér og þar bara í þessum íþróttu heimi þessi árangur okkar ef árangur skildi kalla þóttu töpuðum öllu leikjunum að þá sýndu við að við heima á þessu sviði og við ætlum okkur bara að komast aftur inn á Eurobasket með strákana og strákanir eru klárir og upplifun allar var þannig að menn vilja bara komast aftur og hérna nú er það næsta markmið hjá okkur að komast inn á Eurobasket 2017 og þetta er náttúrulega þannig að það menn sjá það að þetta ár er búið að vera ansi sögulegt og ansi stórt og ansi mikið og svo náttúrulega stelpunar okkar var að taka þátt í undankeppni Evrópukeppni núna í hérna haust með þessu nýja fyrirkomulagi sem var og þar voru að keppa við þjóðir eins og Ungverjaland og Slóvakíu sem eru hátt skrifaðir í evrópskum kvennakörfubolta og verið í mörg ár og hérna þar aftur þó var aftur í tapa þá voru þær að standa sér mjög og komu bara skemmtilega óvart líka þannig að heilt yfir landsliðslega séð skemmtilegt gott og mikið ár sem hefur hjálpað til við að lyfta upp körfuboltanum á Íslandi þannig að þetta er mikið ár og svo má ekki gleyma við tökum með stöðtu sporta þá náttúrulega fórum við síðan í beina útsendingu úr hverju einust umferð bæði hjá Dóminusteld Karla og Dóminusteld Kvenna ásamt því að komið nýjan körubolta þátt með Dóminustelda þættunum sem er á föstaskvöldum og svo allt sem að var í gangi á rúfi kringum Evrópukeppnina þannig að þetta er búið að vera stórt og mikið ár. Og já, það má segja líka að hérna heima fyrir, bara hérna heima Íslandi þá er
áhugin fyrir körfubolta landsliðinu og körfubolta almennt hefur gífurlega aukist. Nú maður að hitta fólki í heitabotinu sem vissi, hafði aldrei fylgst með körfubolta sem er alltaf núna byrjað að sýna svo fullum áhuga. Já, ég ránaði með þú skulum svona duglega að fara heita pottin, veist ég? Já, ég er alveg hérna, það er alveg rétt og við finnum fyrir þessu og hérna, það er alls það sem við komum, þá var mikið verið að ræða körfuboltan og það er ánægilegt og hérna, ég hef nú sagt að góður árangur okkar allar íþróttum saman hvað íþróttagrein það er, það eigur bara umfjöllin almennt íþróttir og fyrir okkur í körfuboltanum að þá höfum við náttúrulega náð að sýna þá sanna að við eigum heima á þessu sviði þú við fengum svolítið um að kalla þjóðina með okkur með strákunum okkar og hérna og svo náttúrulega líka með þessum í kjölfarið rúf sinti landsliðin okkar mjög vel stötu sport kemur síðan sterkt inn og 365 með því að vera með þess að bein útsendingar sem við komum inn á áðan og körfuboltakvöld þannig að þetta var allt hjálpa stað ásamt því sem er það sem skiptir mestumáli mm-hmm. það eru félagin okkar sjálfbúðliðanir sem að vinna þingin í kringur landið daginn út á daginninn allt áriðin kring við að sinna körfuboltanum og gera það að verkum að körfubolti sé stundar hér og þar boðið upp og æfingar fyrir börn og úlinga og það eru það sem eru kannski svona mestu hetjuna þegar allt er gert upp það eru þetta frábæra fólk okkar sem sér til þess að körfubolti sé stundar vísvar á landinu Já, mjög og já, hann er, má ekki segja að þetta sé ein svona út allt land sem að svona komur að segja fjölb sóttast að því það eru lið allstar hér út allt land Jú, það þannig og hérna körfuboltinn eina af þessum íþróttum í landinu sem náttúrulega, ef við myndum bara tala sem ein útbreiðasta íþróttagreinin í landinu og iðkuð víðast og iðkuð ringin í kringum landið og hérna og náttúrulega, það mjög gott og gaman að vera í körfubolta og sama hvort þú farir bara einn og skjóta á körfu eða fáið fleira með þér að hérna og þá náttúrulega er þetta er þægilega og góð íþrótt sem getur verið hver sem er og það er nú það sem körfuboltin er almennt í heiminum að það er það sem er svo ánægilegt við að það er hvaða nær mikill útbreiðslu allstæðar það sem hann er ykkaður og þetta er allt partur að því hvað, þetta er náttúrulega búin að vera þrótlaus vinna í mörg ára eða sem 10 ára að koma körfuboltum á þennan stall þannig að okkur finnst við bara í rauninni vera það sem að við hefum skilið þetta og nú ætlum við bara að halda því áfram það líka gaman, þú veist, hvað þegar við erum að tala hvað körfubolta er nýsælt það hvað margir eru bara að iska líka körfubolta, ekki bara þú veist að horfa á hún og fylgjast mönnum í fjölmjölum heldur, krakkar að mæta og æfingar og taka þátt í því, þannig að við erum bara óbúslega stolt og glöð og hamingjusum með þetta góð ár Nákvæmlega En þá hérna aðeins að deildakeppnunum hérna heima þið fjölguðu það ekki núna deildunum fyrir tímabilið? Jú, við sem sagt breyttum hjá okkur í meistaraflokki Karla þá voru höfum við verið með sagt, Dominos deildina og svo fyrstu deild og aðra deild og svo bættum við núna þriðju deild þetta var búið að vera önnu deild það var ráðan svolítið stór og hérna bættum inn líka þá þannig ég raunin við þá að sérstök bjelega kjarni líka þannig að bjelið félagana eiga sagt, möguleg á því að þá að vera með í deildakjarni í annari og þriðju deild og þetta er svona að gera þetta skemmtilegra og við erum bara enn að þetta er svona við erum bara enn að þróa það hvernig það verður og hvað við gerum og hérna það var svona einbreytingin þannig í meistarafloknum og hérna í meistaraflokki kalla og hérna bara kemur skemmtileg út og við finnum bara að skoða það hvernig það verður í framtíðinni og hérna þannig að það var mjög gott og deildakeppnin er búin að vera bara deildakeppnin hjá okkur bæði hjá í sama hvað flokkuna er og hjá bæði hjá strákunum og stelpunum búir mjög skemmtileg og hérna bara mikil spenna og mikil gleði framöndan og hérna mikið að vera á þínu svæði á Suðurlandinu líka mm-hmm, Nákvæmlega En já, svona fyrir árið 2016, hvað er svona stærstu verkefnin hjá okkur í hverju knattspyrnusambandinu? Þessu verkefni er náttúrulega áfram í landslíðstarfið okkar, við verðum með öll þessi landslíð áfram á næsta ári, það stelpunar okkar, þær mæta núna Portugal og hérna og Slóvakíu núna aftur í hérna, núna í hérna riðlakeppninni núna í febrúar, þannig að stelpunar fara þá, svo tekur við allt úlingar landslíðstarfið og öll landslíðin, yngri landslíðin næsta sumar og svo alanslíð kalla í Evrópukeppnina, í forkeppnina Eurobasket 2017, það verður spilað núna í lok ágúst eftir Olympíuleikana í hérna ágúst og þá hefst sú keppni og þá voru leikir heima og heiman hjá strákunum þannig að þá þurfum við að fá stuðning til að halda áfram því verkefni en að koma sinni á Eurobasket 2017 það verður dreigð í riðla núna fyrir hjá strákunum 22. janúar
þá vitum við hvað liðum við munum mæta í undankeppninni og hvað liðum við þurfum að vinna til að komast úr Eurobasket 2017. Síðan náttúrulega bara áfram það mikla og góða starf sem við verið að vinna í hérna bara félögunum og halda áfram að styðja við baki á þeim. Við erum með mikið búin að á þessu ári við farið fram árinu 2015 líka mikil vinnavarandi þjálfaramentun undir handleiðslu Ágúst Björgvinssonar sem tók að sér verkefni að útbúa í rauninni kennslukerfi nýttu vanandi fyrir þjálfara. Mm-hmm. Og það hjálpar okkur og mun stækka körfuboltann enn frekar og við stefnum það innan nokkur ára að þá verður bara tekið upp, erum við að taka upp nýtt kerfi að hérna, þú verður þannig að þú ert klára ákveðin stig til þess að getur inn og mega þjálfa og það styttist ég við getum tekið þetta upp, þessi þjálfaranámskeið er byrjuð og þetta til dæmis mjög stórt skref sem að var stigið á þessu ári og hérna heldur áfram á næstu árum og þetta er svona þetta verkefni sem oft kannski maður segir svona lítið fyrir ekkit vera að tala kannski frá degi til dags en skiptir óbúslega miklu máli í bæði útbreiðslu og því að þjálfarinnar okkar fái þá menntum sem að þarf til að gera íþróttin okkar betri mm-hmm. og hérna þannig að það er margt að vera og bara spennandi og skemmtilegt ár framundan í körfuboltanum sem og öðrum íþróttagreinum við býðum bara spennt og En þú, hvernig er þetta í ykkur? Ertu ekki nokkuð kátu með ykkur sunnveldingana í korfinu núna? Jú, þetta er alltaf upplið, það er nú bara þannig. Það verður í næsta ári dómarastild karla vera þrjú úrvalsdeildarlið. Já, þú ert búin ákveða það? Já, ég með þetta allt og ég er að fara að peppa stálið á núna. Já, það ekki? Jú. Ha, það er gott, svo er ég nú með að við erum á Suðurlanduna í næstu viku þá ætla snillingarnir á Flúðum að hérna vía íþróttahúsið sitt formlega mm-hmm. og það nú búið aldeilis að hérna stækka og breyta því hérna hvað það orðið flott íþróttahúsið hjá þeim og þá næsta þriðjudag milli jól og nýjós og þá ætla menna svona formlega held ég að opna það þannig að það er ýmislegt að vera líka við ykkur á næstunni og... Ná, það er breyting frá þegar maður var í flúðaskóla í gamla daga þegar maður bara æfði í félagsheimilinu sko. Já, þetta er stóra breytingar og framkvæmdin er frábær. Algjörlega mögnuð, meina fyrir sveitafélögin bæði á Flúðum og þannig kring og bara annað. Og körfuboltinn hefur sterka hefð á Suðurlandinu þannig að þetta er bara gaman. Já, nákvæmlega. En Hannes, svona rétt í lokin, hvað ætlað þú að hafa í matinn núna aðfangadag og svoleiðis? Hvernig eru jólin hjá þér? Herðu, jólin hjá mér, þau eru hérna verða bara með svona hefbinu sniði. Ég var nú svo heppin að hérna, ég fekk skötun á laugardagskvöldi, sko. Mm-hmm. Þannig að ég búin að fá þólasmessu skötuna. Svo verður hambúrgarar ykkur aðfangadag. Það voru nú umræðir hérna eins og heimilinu hvort það ætti að breyta því, hvort það ættum að fara í eitthvað annað. En það var ákveðið að halda í hefðina og hafa hambúrgarar ykkur aðfangadag. Svo er það náttúrulega bara gamla og góða hangikjöti á jóladag. Oh. Og hérna, svo tökum við alltaf ekki kalk út á, hérna, á gamla ás. Þetta er svona einhvern veginn, maður heldur í hefðina, maður vill ekki breyta mjög miklu á jólunum, það er hann kannski er ekki tími mikilla breytinga, þannig að maður þarf að halda í hefðir. Ég reynda, það er eitt sem ég hef verið, ég og mínu bræður Óli Stuffi og við erum pínu svektið með og við erum svolítið svekt úr því Nóa Sirius, við söknum sko gamla góða perubrjósugsins og kóngabrjósugurinn sem var í mörg ár, þetta var svona, þetta var jólanammið okkar bræðrana og við erum búin að fara í búð eftir búð og ég fór með þess að gera svo stjárfi, ég fór að heima síðan á að síðan ég sá þann til að leita þess og ég held að þess að ég bara hættir að framlega þetta. Já, já. Þannig að það stefnir í smá breytingu í jólunum hjá okkur, þannig að ég er án pínur hættu bara hvort jólin komi þegar að vanta perubrúsikin. Já, þetta er alltaf eitthvað sem ég hef ekki hýrt með perubrúsik. Nei, nákvæmlega. Þetta er mjög sérstakt. Mm-hmm. Og hérna, ég bara, þetta geti farið illa með jólin núna, sko. Já, nákvæmlega. Hannes Sigurbjörn Jónsson, takk að kella fyrir og, já, ósku, gleðir er að jóla. Ég bara óska þér og sunnendingum öllum gleðir er að jóla einnig. Takk, takk. Bestu þakir, blessaður. Já, bless. Já, Hannes Sigurbjörn, alltaf hér svo kátur að vanda, enda nóg að gerast alltaf í körfuknas hreyfingunni. Aðeins að leik kvöldsins í enska boltanum, Arsenal 2 mann sitt í 0, það eru 67 mínútur liðnar að þeim leik. Theo Walcott var með fyrsta markið á 33 mínútu, svo var að Oliver Giroud með annar markið á 45. Nú, Arsenal eru í þá í öðru seti deildarinnar og sitt í því þriðja. En við ætlum að fara að skipta aðeins yfir í handboltan núna, en rétt áður á minni ykkur á sportdóttin á Facebook. Þar er að gefa legglífar frá Bergúlfi. Endilega kíkja á það, en fyrst er það
stutt skilabúð og svo er það líka næsti viðmælandi er Aron Kristjánsson, landsliðsþjálfari í handbolta. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurlandi FM. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportþátturinn mánudagskvöld.